Jenda kejadin, meriah ukurta, pulang kita kerina, muji Dibata, peralin si mbaru, endesken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih latihta. Marilah bagena, sitaruhken urip daginta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me ulih peraninta si mulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna engkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci dahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Mari dage sipuji Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 235 ayat 1 ras 4, ibabai organista. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man bandu reh i bas Dibata si erkuasa, mereken ulih pendahinndu i bas Yesus Kristus si mpengasup kam, mpersembahken kegeluhenndu ras Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep rubia-rubia ras perik-perik si la pantang rikutken aturen agama, kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Mari rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 348 ayat 1, 3 ras 4. Sembah perlu i bas enda, endesken dike bas kegeluhenta. Persembah e Tuhan bas kegeluhenta. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo. Tama ragina jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. cana ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si persembahken ka anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Tuhan. Ras kita rende Kitab Ende-enden 430 ayat 1 ras 2. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Mari siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 290, ayat 1 seh 3. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu. Nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu, ras uis si man pakenndu, ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Mari ras kita rende. Kitab Ende-endenta 302 ayat 1 ras 2. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata sini ibuat e me i bas Kitap Roma, Roma 12 ayat 1 ras 2. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehulina, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ertoto kita guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, si nitandai kami i bas Kristus Yesus, si enggo jadi Juru Selamat kami manusia. Igejapken kami kuasa kemulianNdu si mbelin, Tuhan, e nge tetap si numpak-numpak geluh perpulungenNdu kerina i bas doni tinepaNdu, o Tuhan. Wari enda kami ngelakoken kebaktin kerja rani. I bas kami nggejapken maka Dibata nge si masu-masu peranin kami, pendahin kami kerina. KataNdu petangkas man kami, Tuhan, maka KataNdu e tuhu-tuhu mpetetap, mpeterang perukuren kami, maka banci ertergejapna i bas pusuh kami kerna pemasu-masun Dibata man kami ras isi jabu kami. I bas Tuhan Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Senina ras turang, bas kebaktin kerja raninta wari si sendah, renungenta enda ibuat i bas Kitap Bilangen. Bilangen 15 ayat 17 seh ayat 21. Bilangen 15 ayat 17 seh 21, bagenda kata Dibata. Undang-undang kerna persembahen ibereken Tuhan man Musa, peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemenana arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus, i bas rumahta sekalak-sekalak. Sehat-sehat kita kerina, sigejapken Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta seh wari si sendah. Wari enda kita ngelakoken kebaktin kerja rani. Bas wari enda, bas kebaktin enda, sisehken persembahen kerja raninta man Tuhan. Persembahen kerja rani e me persembahen ucapan syukur, persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nehken persembahen kerja rani enda, enda labo bas GBKP ngenca. Kerina gereja-gereja i seluruh dunia, baik i negara-negara Eropah, baik i Amerika, termasuk ras gereja-gereja si lit bas Indonesia enda, e kerina i bas gerejana lit persembahen kerja rani. Saja cara uga nehken persembahen kerja rani ras waktu pelaksanaanna e isesuaiken ras daerah, isesuaiken ras kondisi keadaan bas sada-sada negara. Engkai maka nehken persembahen kerja rani enda ilakoken kerina gereja erkiteken memang enda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Erkiteken enda e me kap perentah Dibata i bas Pustaka Si Badia. Man banta kalak Kristen, memang kita nehken persembahen e merupaken sada ciri khasta sebagai kita kalak Kristen. E merupaken ciri khasta. Erkiteken kita ngejapken bahwa kegeluhenta enda e kerina e me kap pemere Dibata ras bekas pemasu-masun Tuhan. E maka, nehken persembahen sebagai ucapan syukur, e katawari ras i ja pe silakoken, karna kita ngejap bahwa kegeluhenta banci sidalani tiap-tiap wari itu karena berkat Tuhan. E maka kita pe mengucapkan syukur setiap hari. Engkai maka mengucap syukur adalah ciri khasta kalak Kristen? Cuba siperdiateken bas tiap-tiap ibadah. Maka setiap lit ibadah, ibadah kai pe, lit i je tetap ilakoken nehken persembahen pengucapan syukur. Jadi, nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan e merupaken sada tanda, tanda kalak si erkiniteken. Tek ia kai si lit bas ia e Dibata si masu-masusa, e maka dia mengucapkan syukur kepada Tuhan. I bas khotbahta Bilangen 15 enda ndai, i je Dibata mereken pedah perentah man bangsa Israel erkelang-kelangken Musa. Maka adi enggo pagi bangsa e seh i taneh Kanaan, taneh si mehumur, adi bangsa e pagi enggo ngaloken gandum, ulih taneh si bereken Tuhan, nina Tuhan, "Adi enggo pagi seh kam ku bas taneh si Kubereken e, adi enggo lit pagi pangan idatndu arah ulih taneh e, adi ibahanndu pagi roti i bas gandum nari, ntah ibahanndu tepung itasakkenndu, ula lebe panndu," nina. "Tapi persembahken lebe sada bagin roti si tasakkenndu ndai jadi persembahen si khusus man Tuhan." Jadi ikhususken. Lenga banci ipan ulih taneh e, harus lebe ia ikhususken man Tuhan sebagai ucapan syukur. ikataken persembahen si khusus, berarti istimewa me bage. Gelarna pe persembahan yang dikhususkan. Pelebeken Tuhan, bereken lebe roti si tasakkenndu e persembahken man bangku maka panndu, nina. Ikhususken man Tuhan. Berarti i jenda persembahen e bukan sisa me bage, bukan sisa-sisa. Persembahen e bukan yang tinggal, yang tidak habis ibereken man Tuhan. Si pan lebe, adi la keri bereken man Tuhan, la kepeken bage. Bereken lebe man Tuhan sebagai pengataken bujur, e makana si aloken, si panken ka ulihna ndai man banta. Jadi i jenda iajukna kita gelah nerapken ulih jumanta, ulih pendahinta man Tuhan. Enda labo paksaan, labo sada beban. Artina enda ucapan syukur berarti ukur meriah. Labo erkiteken jungut-jungut, tapi ukur meriah. Meriah siakap perbahan Tuhan masu-masu geluhta. Meriah siakap perban Tuhan mereken kesehaten man banta. Meriah siakap lit denga nakan pangan si man panganenta. Meriah siakap melala pe bas kegeluhenta enda perbeben, melala si man tangkelen, tapi ngasup denga kita. Meriah siakap. Jadi adina meriah siakap, Tuhan tetap si engkawali kegeluhenta seh wari si enda, berarti labo lit perjungut-junguten, labo lit keterpaksaan. Oke. Sebab meriah siakap. Meriah siakap. Dibata tetap masu-masu kita seh sendah. Ya. Jadi, perentah Tuhan enda man kalak Israel enda me si seh ka man banta gundari. Maka kita pe nehken persembahen kerja rani. Nina Dibata man kalak Israel, "Inget, nai kam pe budak nge. Kalak tandang nge kam marenda i Mesir. Tapi gundari kam enggo tading i taneh Kanaan. Enggo bebas kam gundari," nina. Jadi, inget si nina Tuhan, gelah ingetndu pagi ngataken bujur man bangku, nina Tuhan. Enda kam si inget-inget, si inget-inget, pegejap-gejapken, si renung-renungken. Adi bas lagu nina, "Hitunglah berkat Tuhan, hitunglah." Jadi, enem Bas wari enda sisehken persembahen kerja raninta tahun enda, enda enggo bulan Oktober. Nandangi kerim me tahun 2020 enda. Tahun enda tahun istimewa. Kita pandemi COVID-19. Tahun yang istimewa tahun enda. Engkai maka istimewa perbahan kita memberikan ucapan syukur di tengah-tengah kita kesusahan. Tahun-tahun si lewat, kita erbahan persembahan kerja rani, la lit COVID-19. Kegeluhenta tahun-tahun si lewat la susah bagi tahun enda, enda susah. Ekonominta pe merosot. Kita beribadah la banci gereja. Kesusahen. Tapi enda nge si istimewana. Adi ngataken bujur man Tuhan i bas kesenangen, kerina jelma ngasup. Adi ngataken bujur man Tuhan erkiteken lancar kerina, ise pe beluh. Tapi tahun enda tahun yang istimewa. Kita mengucap syukur di tengah-tengah kita menghadapi masalah yang besar. Kinitekenta iuji i bas nehken persembahen kerja rani tahun enda. Kita iuji, kita isuruh ngataken bujur i tengah-tengah kita situasi si la bagi ukur. Enda me istimewa. Tapi eng situhuna iman yang dewasa, kiniteken yang dewasa, e mekap dia ngasup mengucapkan syukur dalam situasi apapun. La ngadi erkiteken sehat makana ngataken bujur, erkiteken melala rejeki makana ngataken bujur man Tuhan, erkiteken seh kerina sura-sura makana ngataken bujur man Tuhan. Kerina jelma ngasup. Tapi kalak si bayak lebe-lebe Dibata nina e mekap, kalak si ngasup ngataken bujur la gia bagi ukurna, la gia bagi sura-surana, tapi ia ngasup ngataken bujur. E si dewasa. Enda me paksana kita nehken pengataken bujurta man Tuhan. Jadi memang adi ngataken bujur e memang labo inilai jumlah besar beligan persembahen. Sebab pemere Dibata, rejekinta masing-masing labo seri ban Dibata kerina sukat-sukatna. Ya. Tapi aminna gia nina ndai, labo enda sada ketentun, labo sada keharusen mengenai jumlah. Tapi nina ndai ikhususken persembahan yang khusus. Berarti adi khusus, labo ia asal-asalan, labo ia mekarus, tapi memang ia isehken alu rasa hormat ras rasa syukur man Tuhan. Mungkin adi ibanding-bandingken, saja perbandingen saja. Bicara 1.000 perak sada wari si sisihken persembahen ulih pendahinta, sada wari 1.000 perak, e me 1.000 rupiah ningen gundari, labo nari lit nilaina e. Ampar-ampar sen 1.000 rupiah, labo kita mengayak muatsa, perban kita merasa berapalah nilainya 1.000 rupiah. Bicara 1.000 rupiah setahun asa kai? 365.000. Memang 1.000 rupiah setiap hari, adi si lit ndai si ban tabungenta, tabungen celengenta, khusus untuk kerja rani man Tuhan, 1.000 rupiah setiap hari, 1.000, 1.000, 1.000, 1.000. Mungkin nilai 1.000 e labo asa kai kel e. Jajan anak-anak pe gundari 2.000 maka ia nggit. Tapi 1.000 rupiah, 1.000 rupiah sitamaken setiap hari ku sada ingan ntah pe sada lumbung, lumbung persembahan kerja rani, 1 tahun sudah 365.000. Me enggo ia teridah jumlahna. Situhuna labo berat e, situhuna di 1.000 rupiah aja setiap hari labo berat. Tapi memang adi enggo ia sisa, memang adi bagena ndai, adi enggo si sisa sipikirken, mungkin 1.000 rupiah pe tiap hari ndai enggo galangsa me bage, banci. Nina ndai khususkan persembahan si khusus. Persembahken lebe maka panndu nina. Ya. Jadi memang enda kuakap tergantung metodenta nge. Metode uga kita nehken persembahen. Ya. Situhuna labo meherga kel e, 1.000 rupiah saja sada wari. Kecil nge nilaina, tapi adi enggo ia sada tahun, besar. Bagem iajuk kita. Marilah bas tahun enda sipercayaken masa depanta ku bas Tuhan. Sipercayaken geluhta man Tuhan. Emkap ikataken kiniteken me bage. Kiniteken e ertina tek nandangi si la idah. Percaya akan sesuatu yang belum nampak. Imanta, kinitekenta melihat. Kita yakin Tuhan akan mencukupkan. Labo kita kurang, walaupun kita lebih dahulu mendahulukan Tuhan. Labo kari kurang bas kita aminna gia sikhususken man Dibata. Tapi tek kita bahwa Dibata pasti memberikan. Taneh em inganta nggeluh, taneh e Dibata nepasa, kerina isina Dibata si merekensa. Jadi, marilah sigejapken keleng ate Tuhan. Aminna gia bas tahun enda memang berbeda ras tahun-tahun si lepas, tapi Enda kita ngidah, kita mengucapkan syukur bas situasi si la bagi ukur. Enda me harapen Tuhan. Ula erkiteken pandemi enda, akhirna kita lanai menghormati Tuhan sebagai si mada kegeluhen, lanai kita mpehaga Dibata sebagai si mada kegeluhenta, tetaplah Ia si pehaga, tetaplah Ia si muliaken, sebab bas Ia nari nge kerina kesah, gegeh ras kinilitenta kerina. Terpuji gelar Tuhan, simpar pasu-pasu Dibata ertambah-tambah man banta kerina. Tuhan si masu-masu pendahinta, jabunta, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Tuhan, la pernah Kam ngadi engkelengi kami, la pernah Kam ngadi masu-masu kami. Aminna gia i bas kegeluhen i tengah-tengah doni, iperhadapken kami ku bas erbage-bage perbeben nggeluh. Tapi Tuhan kap tetap si mpekena-kena kami. Tuhan kap tetap si ngarak-ngarak, si ngkawali kami. Enda tergejap kal man kami, Tuhan, seh wari si sendah. Bas masa-masa pandemi COVID-19 kami tetap sehat. Melala si terpapar, tapi kami sehat. Enda sada kinibayaken si la terkira. La banci iergaken alu duit. Enda kerina tek nge kami Dibata si jaga kawali kami ras keluarga kami kerina. Bujur Tuhan, enda me toto kami bas Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Genduari seh ka paksana kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras kerina. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kita beribadah sendah. Nina Kata Dibata bas Ulangen 16 ayat 16b seh 17, sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 445 ayat 1 ras 2. Ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat, ras kita ertoto. Dibata si la tersipati kami kuasaNa, si mada kegeluhen si nepa kerina si nasa lit, ras si ngaturken perdalanen kegeluhen manusia i bas doni. Ipersembahken kami man baNdu, Tuhan, pengataken bujur kami. Enda buah kiniteken kami, kami ngakuken geluh kami, ras kerina si lit bas kami, e kap pemere Dibata. Bujur man baNdu, Tuhan, bas pekena-kenaNdu geluh kami seh wari si sendah. AlokenNdu persembahen kami, o Bapa, persembahen si merim iakapNdu. Aloken, Tuhan, pasu-pasu kami perpulungenNdu kerina. Ertoto kami, Bapa, ngendesken geluh kami ras isi jabu kami. Kami ras isi jabu kami, bapa nande ras anak-anak, bas keluarga, Tuhan tetap si erdahin, si negu-negusa, si ngajarisa. Maka sada penggejapen, sada kiniteken, sada perayaken kami bas jabu, nggeluh i bas Kata Dibata. Bage pe Kam si mereken keperlun geluh kami, Tuhan. Melala keperlun kegeluhen, guna nakan pangan, guna anak sekolah, melala denga si debanna. Tuhan, Kam si ncukupkensa. Ajari kami ngaturkensa alu pentar, maka pemereNdu e banci ipakeken kami sentudu ras si ngena ateNdu. Pasu-pasu pendahin kami, usaha kami, em juma kami, Tuhan, em taneh ingan kami erdahin, ngaloken ulih peranin, ulih usaha, ulih pendahin, e me taneh si niberekenNdu man kami guna nggeluhken geluh kami, guna ndatken keperlun nakan pangan kami. Pasu-pasu usaha pendahin, kerina si dahiken kami, Tuhan, maka ertambah-tambah ulihna. Alu bage, erngasupna ka kami nehken peraten Dibata. Bage pe Bapa, ertoto kami, i bas kami nehken persembahen kami wari si sendah. Kerja rani enda peranin si enggo ipasu-pasu Dibata. Bujur bas kekelengenNdu, Tuhan. Kerina perpulungenNdu si sakit, Tuhan, Kam si pepalemsa. Bage pe si lit gundari perbebenna si mberat, bas Dibata labo terbuni. Sampati kerina perpulungenNdu si lit bas perbeben. Bage pe kerna pandemi Covid enda si langa erdungdung seh sendah. Tuhan, Kam tetap si erkuasa. Lit pengarapen ku bas kegeluhen si mbaru. Maka bas piga-piga waktu ku lebe enda, banci idatken vaksin ras idatken tambar guna menangkal ras guna pepalem penakit virus corona enda. Bage pe ertoto kami nandangi negara kami. Tuhan, melala terjadi konflik. Lit kebijaken-kebijaken si lit bas pemerintah si langa teraloken, si erbanca lit terjadi kerusuhen. Enda pe ertoto kami, bereken negara kami enda nggeluh dame. Gelah banci min negara kami enda tenang. Pedauhndu kerina kuasa-kuasa ras perukuren-perukuren si melket, si labo tujunna guna kemajun ras guna ketenteramen kerina rakyat. Bapa si ni Surga, mekuah dage atendu, Bapa, tatang-tatang, tegu-tegu kawali kami anak-anakndu kerina, perpulungenndu, baik kami si ku juma, si erbinaga, kami si karyawan swasta, bage pe si ASN, bage pe ras erbage-bage profesi kami. Enda kerina pemere Dibata. Pasu-pasu Tuhan. Jadilah kami jadi pasu-pasu i bas pendahin kami. Jadilah kami jadi si erguna i bas dahin kami. Terpuji gelarNdu, Tuhan. Endam pertoton kami, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen kerja raninta, tupung kari kita ngendesken persembahen kerja raninta man Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-endenta 459 ayat 1 ras 3. Ertoto kita kerna persembahen kerja raninta. O Dibata si empuna kegeluhen, tergejap man kami, Kam kap si erbahanca kegeluhen kami bas doni enda banci denga tetap erdalan. Perdalinen doni banci erdalin erkiteken Dibata si ngaturkenca. IbereNdu kesah, ibereNdu gegeh, ibereNdu ukur man kami, bereNdu kesehaten, jenari ibereNdu pendahin. BerekenNdu pendahin kami, usaha kami, i je kami erdahin, janah lit ulihna, ulihna e em ipakeken kami guna kegeluhen kami tiap-tiap wari. La kami lupa, Tuhan, labo enda erkiteken kepentaren kami, tapi erkiteken pemasu-masun Dibata. BereNdu tetap doni enda i bas cibalna, lit taneh, lit udan, lit matawari, janah ibereNdu kerinana e banci tetap kami nggeluhken geluh kami bas doni. Aminna gia lit ka paksa-paksa kegeluhen i bas si la bagi ukur, tapi melala ka nge si mehuli enggo leben aloken kami bas Dibata nari. Labo si la bagi ukur e erbanca kami ngadi, erbanca kami la ngataken bujur, sebab enggo leben ibereken Tuhan man kami asa si akap Dibata mehuli, e maka ikataken kami bujur. Pasu-pasu dage Tuhan, persembahen kerja rani kami enda, jadilah enda jadi roti si merim, jadi gandum si merim, banci enda jadi pujin si merim, banci enda jadi persembahen si merim bagi Kam medahkenca man bangsaNdu, bage me man kami pe gundari. Aloken kami bas kekurangen kami, Tuhan, gia megati kang kami ndabuh ku bas dosa, tapi keleng ate Tuhan labo pernah ngadi engkelengi kami ras nebusi dosa kami. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami ku bas tahun-tahun si reh enda, erlipat ganda pemere Dibata iberekenNa man kami kerina. I bas Yesus Tuhan kami, ertoto kami. Amin. Genduari seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekatta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekatta? Bagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Mari sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende Kitab Ende-enden 334 ayat 1 ras 2. Mari ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Yesus, ninta dage kerina: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kepak kami, ola min kami iba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Syalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu, selamat i bas nehken persembahen kerja raninta. Amin.